Avuxeni buti, sesi na n'wehe vakokwana. Ndzi endle video leyi i ririmi leri tsakeriwa hi n'wehe. A ndzi za ndzi swi kota kahle Xitsonga na zama ndzi endle video yin'wana hi Xiswazi se ndzi lava ku connect-a hi vanhu ndzi va dyondzisa. Ni vona swa ku Betway ma yi tsakela ngopfu ene ni ta mi kombisa swa ku loko mi tirhisa Capitec app ya n'wehe mu lava ku faka mali akhawuntini ya n'wehe ya Betway mu swi endlisa ku yini swi ta va easy than mu famba mu ya dorobeni mu ya xava ma-voucher. Mu nghena ka Capitec app ya n'wehe mu faka pin leyi mu yi tirhisaka ka online se mu ba transact se mu ba pay bills se hansi mi ta vona ku na pay at loko mi za mi kuma pay at se mi ta mi nyika reference number leyi ta mi kota ku mi fikisa le ka Betway se reference leyi i ri 11074 and then loko mu heta lani se mu ba cellphone number ya n'wehe mara mi sungula hi country code ya n'wehe which is 27 se u ba nambara ya wehe but u nga ha bi 0 sweswi se u ta sungula ka 7 u ku 799 u ku 55 ku fambisana ni nambara ya wehe leswi mu swi vonaka laha ka screen xa mehe. Se loko u heta tani wa confirm-a u vuya u confirm-a futhi swa ku wa pfumela. Se loko mi vona lahaya i ri bila name yoho se i Betway se ya confirm swa ku yi connected sweswi i reference i mhaka ya reference leyi mi nga yi faka leya leyi laha hansi. Se mi ta ya mi ya faka swa ku mi lava ku faka mali muni se sweswi hi ta sungula hi ku faka R100. Se loko mi heta ku ba R100 wa n'wehe mi ta ba pay and then se i ta mi nyika ti-option ta ku choose account leyi mi lavaka ku yi hakela ka yoho se savings kumbe fixed account. Se loko mi yi vona vhele i ku se u ready ku pay-a apha u ku yebo. Loko mi vona laya ka screen se yi nyika message ya ku e mali se yi kokiwile se yi nghene ka Betway. So sweswi loko mi ta ya ka Betway ya n'wehe ka app ya n'wehe ya Betway mi ta kuma mali leyi se i ri koho se i nghenile. Loko mi buka laha henhla ka screen xa mehe mi ta vona swa ku ni na R205.20 se e mali leyi a ni ri na yona ku sungula swa ku e R100 leya yi va yi nghenile mara u nge yi voni sweswi swi lava u refresh-a u log out u log in u tlhelela lahaya futhi kumbe laha yi nga tsala cash koho u ba koho se i ta refresh-a se yi nghena. Se loko se u tlhelelile ka app ya wehe se u ta yi vona ke se loko mi vona laya i ku R305.20 yi hlanganisa R205 liya plus R100 yi mi fikisa ka R305.20. Ndi sure swa ku video leyi yi ta mi pfuna mi nga ha hlupheki. Se ni kombela mu comment-a mu like-a mu ni vutisa xin'wana xin'wani ni ta mi pfuna ku ya mahlweni. Loko video leyi ta tsakisa ni ta endla man'wana ya ku tala.